កាលណាឥឡូវនិយាយមានពីរដំណាក់កាលរឿងវេសង្ឃវាចឹងបានថាកន្លែងខ្លះយើងគិតថាធ្វើទៅវាល្អប៉ុន្តែហើយទៅពិបាកតែខ្លួនឯងពាក្យថាវេសង្ឃនឹងនិយាយពីបំណងរបស់ព្រះពុទ្ធវិញព្រះអង្គឲ្យយើងកុំជាប់ជាពាក់នឹងបុគ្គលតែអ្នកបំណងវេសង្ឃហងៃមិនមែនយល់ចឹងទេថាវេសង្ឃទៅបានបន់ច្រើនវិញទៅយល់ចឹងវិញខុសពីបំណងព្រះអង្គផលនឹងវាច្រើនមែនកាលណាធ្វើចំពោះសង្ឃប៉ុន្តែយើងត្រូវសិក្សាថាហេតុអីបានជាព្រះអង្គឲ្យធ្វើចំពោះសង្ឃហើយព្រះអង្គសរសើរថាធ្វើចំពោះសង្ឃហ្នឹងគឺទានមានផលច្រើនផលច្រើនហ្នឹងនិយាយពីផលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងខ្លាំងមកវានាំឲ្យសង្គមមួយហ្នឹងវាអត់ទាស់គ្នាផងកាលណាយើងចែកចំពោះសង្ឃទូទៅចឹងទៅហើយតើកាលណាយើងជាប់តែនឹងម្នាក់ម្នាក់ឧទាហរណ៍ថាឥឡូវលានលោក10អង្គនៅហ្នឹងយើងប្រគេនតែមួយមិនអង្គទៀតលោកគិតមិនឃើញទេយើងឆ្លាញ់តែមួយប្រគេនតែមួយហើយចង់ម៉ានទៀតហ្នឹងវាជាហូមម៉ត់គេដែរយើងអត់សូវយល់បំណងព្រះអង្គឯអ្នកធ្វើបន់ហ្នឹងណាដឹងតែវេទានចំពោះសង្ឃបានបន់ច្រើនលុយពួយទៅវេសង្ឃបានបន់ច្រើនសង្ឃបានបន់ច្រើនហ្នឹងមួយហើយធាតពិតទៅញាតិញោមអ្នកធ្វើទានគាត់មិនសូវដឹងអីប៉ុន្មានទេតាចាជានាំវេហើយដល់ហើយអញ្ញៃចានឆ្នាំងឲ្យពេញមកវត្តហ្នឹងហួរចែកណាមកកើតជប់សោះបោះសង្ឃអោះតែវេសង្ឃវាបោះសង្ឃហើយរបស់ហ្នឹងយកទៅចែកណាក៏មិនបានដែរមិនមែនថាឲ្យលោកចិត្តកណាញ់មិនទុកសល់ពេញទៅវត្តអាហ្នឹងវាខុសពីដើមមកថារឿងដែលយើងវេបើយើងគិតថាធ្វើទានហ្នឹងដើម្បីឲ្យចែកទៅកន្លែងដតីបានផងកុំវេសង្ឃរបស់សង្ឃបើអាត្មាប្រៀបឲ្យឆាប់យល់ថាបើប្រទេសជាតិមួយថារបស់ជាតិសម្បត្តិជាតិស្អីដែលជាសម្បត្តិជាតិមិនអាចចែកគេបានទេអ្នកណាយកសម្បត្តិជាតិទៅលក់នឹងឈ្មោះថាចង់ថាទេឃើញទេវាមិនមែនជារបស់បុគ្គលយើងថាសម្បត្តិជាតិពេញទឹកពេញដីមិនក៏មិនចែកតែអារបស់ជាតិគឺរបស់ជាតិហើយវាទល់តែច្បាប់នឹងសម្រួលថាម៉េចរបស់កន្លែងហ្នឹងត្រូវអភិវឌ្ឍយ៉ាងម៉េចប្រជុំវិសភាមកអាហ្នឹងមិនទៅរួចចឹងណាមិនអាចបុគ្គលទៅធ្វើអីបានទេចឹងវេសង្ឃហ្នឹងពិតជាទានមានផលច្រើនមែនព្រោះផលសម្រាប់រស់នៅទាំងអស់គ្នាហងៃហ្នឹងទី1របស់ហ្នឹងនៅបានយូរកាលណាយើងវេជារបស់សង្ឃឧទាហរណ៍ថាកបិតបថៅកទេលអីក៏ដោយគឺទុកជារបស់ប្រើប្រាស់ក្នុងវត្តហ្នឹងសម្រាប់ខ្ចីប្រើទាំងអស់គ្នាអត់អាចជារបស់ផ្ទាល់ខ្លួនទេវាបានប្រយោជន៍ទូទៅអញ្ចឹងហ្នឹងតែមិនអាចយកចេញពីវត្តហ្នឹងទៅណាទៀតបានទេគឺទុកតែហ្នឹងដូចសម្បត្តិជាតិណាសម្បត្តិប្រទេសខ្មែរគឺសម្បត្តិជាតិខ្មែរអញ្ចឹងហ្មងអត់អាចសម្បត្តិជាតិហ្នឹងយកទៅឲ្យប្រទេសផ្សេងបានទេដីអីហ្នឹងណាឧទាហរណ៍ខ្ចីពាក្យថាខ្ចីប្រើបើនិយាយពីវិខសង្ឃសម្រាប់ខ្ចីប្រើបើលោកប្រើដោយប្រយ័ត្នធាតពិតវាគ្មានម្ចាស់ណាមកទាយើងទេទាហោថាឥឡូវគេវេកតេលភួយខ្នើយធម្មតារបស់តែប្រើវាចាស់ហើយវាខូចហើយប៉ុន្តែនៅក្នុងវិន័យលោកថាការណាប្រើដោយប្រយ័ត្នប្រើដោយយកចិត្តទុកដាក់ថែទាំប្រើឲ្យយកទុកដាក់ដោយល្អបើខូចក៏ខូចដោយល្អបាត់ក៏បាត់ដោយល្អមានន័យថាមិនបាច់សងទេឲ្យតែយើងប្រយ័ត្នក្នុងការប្រើប្រាស់ព្រោះគ្មានអីណាមកទាទេអានោះអញ្ចឹងតែបើយើងប្រហែសយើងប្រើខ្ជិះខ្ជាយអាហ្នឹងមានទុកតាំងពីប្រើម៉េះដូចយើងវេកត់ស្វាយសង់អីចឹងយើងទៅផែងគុំលោកអង្គុយក្នុងដែរមួយតែគ្នានោះប៉ិនសំខាន់ថាយើងប្រយ័ត្នអត់យើងធ្វើឲ្យប្រឡាក់អត់តែបើវាចៃដន់អីវាប្រឡាក់អីមិនម៉ែដោយអត់អចេតនាអានឹងវាជារឿងផ្សេងហងៃវេចំពោះសង់នោះថ្មមើលគ្មានពីណាស្រឡាញ់វិន័យមួយដោយសារថឹងវេសង់ទៅតាមវិន័យពុទ្ធថាអញ្ចឹងអត់ទេគេអត់យល់ស្អីទេគ្រាន់ថាវេសង់បានបន់ច្រើនតែប៉ុណ្ណា
Khmer tự dồn thắng xong nâng cái nát phở đó xong vì mình bị giáo chạy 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 khmer dồn chẳng tế. Nâng nâng ấy đây cái bôn phù hợp đại bản nhã nâng bôn chẳng bôn phù hợp đại bản nhã mình bôn chọn ba này bôn phù hợp đại bản nhã cứ bôn kết vi bị giàu đạt đại đệ tỷ giờ đấy đây là bôn thứ trong bàn này trong bàn đồ còn nó lùm oi bố của khăn này trong lột trong bàn này trong bàn đồ việc không đòi ca vô lắm vì vậy là năng ấy anh năng ấy bảo ông thay cột sò đấy tay cột sò ta đài ở ní trong bàn này ở ní trong bàn này bảo nà năng ta đài vì vân mà rương song năng vinh được mà thành chứng bảo ông cần là priệp tha bà sân chỉ dừng ao tiến á như bị phò phò vật phật đàl sát đệ đi cha nưng bự priệp mùi manuh ban phol chan chieng hay manuh nưng bự manuh mien sal ban phol chan chieng hay mien sal thamada bự priệp chmuoy nưng preh hariya bokul rư ko ne ban chien ai chat sa'at tieng te ban phol chan chieng hay bự dol preh arhan tiet ban phol chan chieng tae bự thveu chompuh sang pi ta sang na thveu songkom tu teu ngei pi pyaoy satthana ot rư bokul le ban Paul Chan hay chán rồi cầm chán ưu tiên hạt dương lên lối dương tật first biến hay mùi tiếp miền lối dương tật first tiếp ở sảy sảy mùi ưu tiên hò su tập giáo cho anh ban chán chiên cứ áp giáo nâng á áp giáo đa kê nâng ai nâng à mùi dương thơ tiếp ôi mà nụ mà nẹ mùi tiếp dương thơ sả la sả nạ ôi mà nụ tu tơ tam phở na phải giỏi chờn chiên, cái nhé, cứ à phải giỏi phò chờn nó cứ khơi đo dịch đây sóc đo kê chờn nó chưa sủng khăn năng mòn bên này dưng dưng ớt khơi hẳn năng nghề nè thưa nó từng lột tê tăng à cha oi po nó cứ phải đo thà nó đuổi thưa nít bạn bồn mà anh chờn vô tài chân đợi chân thứ mà nước cho tăng khuôn ấy nhá bờ lột mình thà năng bạn bồn chờn chăm ta thưa ra mền ớt năng và chẳng hay ban sung bay ta ca oi po nữa có thưa oi mình nó vô khó đài oi po chẳng pe số thua chẳng pe để tham ca muốn khả năng nhôm mà vật kén nhất mà số bên đó có tham khả mà đài
và lâu nâng kịch che tôi với nâng kịch thà chia sư chi và thua kịch bà kê nói chán nó sụn tịch đầu và nâng thì và nâng bà sẽ đáp viện nâng mớ miết bàn sẽ ưu tì hoa thà à lâu mình mà sốt ê chỉ tăng bạch thì tăng tổng hơi khắp bà mê chỉ tỏ sư thà khuôn ấy nâng bàn ọt bà thà ấy bàn đôi chất nâng khuôn ấy nâng bàn ọt nè nè sốt nè ọt bàn tê ấy đó tôi sốt ơi kê phải thầm ấy à và thân ấy ở bàn xem lại nâng với một đai là bỏ để vật thân nào mà cô ở bàn vẫn nâng nâng hay khom nè chúng cá mình đừng bàn vòng nâng nâng sấy em á ấy chế tăng và thế tăng tôm hàng khắp bờ mây chế tọ sôm ớt tập phật cứ phật chia ti cọp chặt đại nè prà thân hay tăng chặt hay cho ở xem lại đó nè ôi bàn chắp ru hoàn toàn chặt tiệt chặt lực tật chặt tật thế nắng về ôi thật mà sâu đau thật nắng thật yên à mưa mục mà ôi thật sâu đau thật nắng yên vòng việc đang thầm bàn thế nâng ngày hay thà tiền tài tiền dụ tiền gì cả từ hơi rồi men xem lại phật đó như tương lai với men rồi men men này thật tài tài là hốt nó ngay ôi ta nó always ta từ hết đòi từ hết đòi vẫn phổ biến men tài chẳng na nâng này nước còn nước tới men sẽ thấy phần not always phổ biến phim thi phim cầm nát sát đang sát để ai ăn mua từ nến đang ban tích muối nâng này vì at always thế chẳng bàn là cái lạnh ôi bố chẳng bàn phục phút ra từ bốn phụ ông ớt ôi bố xót xung bay ta mà mặt phụ ông ớt ôi bố khách nè chờ lòng khách nè màu thơ tiền ấy nhưng bà đây đua mà lơ phụ ông bà riêng dân ở dân kích ở dân thơ khuôn ai bần đồ dư dư tớ bây giờ bố chẳng bàn ngày muốn thầm anh dễ cái khăn thầm à mà thầy mà bà bị thầm phơ rồi mày bà bụt nó có phơ đấy mà nữa không mình ta lâu nè nâng ngày nâng ngày hãy đấy bạn chỉ miền ôi pi ôi buồn tình tuổi nóng cả nóng đây xa kỳ bệnh thiệp mà nụ mà nè không trong cái tháng bụi được cồn bụi đây là thấy về cái ôi tiền ấy cái ôi bồ nâng ngày hãy đọc vụ xàm nạ xạ chạy bột nữa lục xong nâng hai thật xàm nạ xạ chạy bột bột bọt bệt xa mà nạ cứ bộ phút nâng ngày ôi tiên mình đe chè ôi phô ấy mà mắt người khăn ghê nè đa hình dây bênh ta nâng đòi chân nó phụ nó cứ đừng kịp bàn chật kê hãy biết sao bôm nữ chô chô à chân tôi tôi na coi cái hình dây tôi na coi cái hình dây rương nâng tha phụ xa mà nạ xa kia bó nó chăm măng trường còn là phía ôi phô mà mắt vì mắt không ôi chẳng nè cái ôi bài từng về chẳng nhé ban phong và chung xa vệ tới đó ôi cái việc khát ấy đấy cũng ôi mình được việc cả bạn đang chặt chẽn về vừa khăng chở nó ban phong tháng và kề tiến hẹn mô tình nhiệt tiền gần tích đâu tích nữa nghe ăn bên chở anh tê tích ba này thứ mấy cái ở chặt đâu chương ban pk pk ấy pia sợi bớt mình lơ bị buôn mát đấy bị mát buôn mát ở hay cái vật na cái thật tự tiền ấy cái chương ban đấy ban nữa lâu cần là tha evang hào tọ tập anh vẫn mang xe à pia pia là hoan lâu đã oi po sẽ chờ nè evang hào tọ nó bên đây tha ở bên chân cho lúc tha nâng xuống bàn chân cho bản năng miền miền ấy chán thế à, hay bờ về đẹp về xây tài sản với lúc ôi pua ta pi clear sục hà hào thác tục hà một chật thác xùm ở bàn sốc ruồi phật tục bản năng ai trong bậc kên mà liền bậc kên mà phun đùng cái đó lúc tha ta bản năng này bao lúc mẹ đội dân kịch đấy sục hà hào thác nó ở bàn sống nó cứ đòi vì một để sống nó tọc ruồi phật vì kỳ lẽ nó hay đà tục hà hào thản nó cứ
รู้ปิดตุกปรุปัญญาคันเนาะในบ่โลกเฉยๆปัญญาจับโยปัญญาเรื่องบ่เยอะปัญญาขนมในโลกแต่ปัญญาไอ้จังหวัดโลกอ้อยแต่ปัญญามาภาษาใบแค่เกี่ยวกับเกณฑ์จะหันหัวไงเราจะเกี่ยวกับธนาไอ้สุขะหอทะตุกขะมุจจะทะแต่ปัญญาธนาเสอไอ้ព្រះរហន្តនឹងហើយ7ឆ្នាំសុខាហោថៈទុក្ខាមុចថៈប៉ុន្តែអ្នកស្រុកមានសុខសប្បាយចិត្តអីឲ្យពោតិចពេកហ្នឹងហើយតែខ្ញុំកណ្ដាដល់ស្ដាប់សំនិកាបោកគ្រូដឹកដល់ចំនួនប៉ុលប៉ុលអើគាត់ឈឺគាត់ឈឺគាត់ចេះតែទៀនៅអានេះកំបិចរបស់គាត់តែគាត់មានពោច្រើនពោពោនតែចំនួនពោពោនចំនួនកំបិចយកមកគាត់ចេះទៀយកកំបិចឯកណាក៏ថាម៉ៃគិតអីឬឈឺម៉ៃគិតពីបន្តិចធរទៅស្រាប់ធរទៅគិតតែពីបន្តិចធរពោគាត់ធ្វើសមាធិអើគាត់ចេះទឿនម្ដាយមីងកណាថាអូនហើយយកទៅឲ្យម៉ាក់ឯងទៅម៉ាក់ឯងទៅកណាទៅយកទៅឲ្យគាត់ទៅយកឲ្យគាត់គាត់ថាកូនម៉ែឃើញអស់ហើយគាត់ឃើញបានស្អីគាត់ឃើញអស់ហើយឥឡូវនេះតាន់ម៉ែនៅរស់ហើយអូនគាត់មកទៀតហើយគាត់សាហើយទៅកណាហ្នឹងគាត់កណាកូនតមួយឥឡូវណាតនម៉ែនៅរស់ឥឡូវមកសុំទោសអាម៉ាលេទូក្រែងម៉ែធ្វើអីខុសដល់កូនដល់អូនហើយសុំទោសកណាក៏មួយប្រពន្ធនឹងសុំទោសទៅតើចំណុចនេះនេះគាត់ថាកណាឲ្យមកសុំទោសនឹងតើទោសកំហុសដែលកណាធ្វើជាមួយគាត់ទៅអាចបានផុតទេឬក៏ថាជាជាកំហុសរបស់គាត់ឬយ៉ាងណាកណាបានពេលនោះកណាខ្វាយគុំអត់សុំទោសហើយបើនិយាយទៅវិញក៏មិនបានចាស់ហើយតែអញ្ចឹងកណាចង់សួរចាស់គ្រូថាតើគាត់ធ្វើនឹងតើគាត់ចង់ឲ្យខ្ញុំកណានឹងផុតទុកឬដែលមានកំហុសអីជាមួយគាត់ពីខាងគាត់អញ្ចឹងគាត់អីហ្នឹងតើអាចរួចផុតដែរឬទេឬក៏ថាគាត់គិតរបស់គាត់វាពាក់ព័ន្ធនឹងយើងពេលដែលយើងសុំខមាទោសហ្នឹងតើយើងធ្វើដោយស្ម័គ្រចិត្តដែរអត់ឬក៏ក្រំហ្នឹងបាទព្រោះពាក្យលក្ខណៈនៃការសុំខមាទោសវាមានលក្ខណៈ3ទី1យើងដឹងថាមានទោសកំហុសមែនអញ្ចឹងត្រូវដឹងមិនអាចមិនដឹងផងសុំទោសនោះទេដល់តែដឹងថាអូកន្លែងខ្លះវាអត់សមគួរវាអីអីចឹងណាហើយយើងដឹងថាអូអាហ្នឹងវាពិតជាមានកំហុសមែនហើយទី2យើងហ៊ានបញ្ចេញវាចាថាសុំទោសដោយសុទ្ធចិត្តរបស់យើងចំពោះអ្នកណាដែលយើងគិតថាយើងបានធ្វើខុសជាមួយនោះហើយទី3តាំងចិត្តថាយើងមិនធ្វើអញ្ចឹងតទៅទៀតទេបើប្រកបដោយលក្ខណៈ3ហ្នឹងឈ្មោះថាការសុំទោសពិតប្រាកដហ្នឹងទោះបីអាទោសមុនវារួចមិនរួចក៏ប៉ុន្តែចិត្តរបស់យើងវាបានស្ងប់នៅពេលដែលយើងសុំដោយចិត្តសុទ្ធចិត្តមែនទែនណាធ្វើឲ្យចិត្តរបស់យើងនឹងបានស្អាតបានល្អពេលហ្នឹងប៉ុន្តែពេលនោះកណាថាគាត់ខាងម៉ែម៉ែឈឺធ្ងន់ណាកុំគិតរឿងរបស់បន្តិចទូចិនណាពីវិញ្ញាធរទៅដែលមានបានគ្រៀនអឺគាត់ក៏ឈប់មកទៅអើពីនោះមកកណាហាក់ដូចជាជាស្លាប់ក្នុងចិត្តខ្លះមិនជាស្លាប់ក្នុងចិត្តអាចតែកណាមានកំហុសឬគាត់នឹងការសមាធិទៅជាមួយគាត់និយាយមកមកថាតំម៉ែនៅរស់យើងនិយាយគ្នាបានអញ្ចឹងកម្លាំងទៅគ្នាទៅជាពិសេសអូនគាត់ទៅជាមួយគាត់ដែរនិយាយសុំទោសមកមិនអូនតាន់ចាយនៅរូបច
chấm sông tố cái khóc rư cả chai khóc ấy chúng mình ôn mai khóc ấy chúng mình câu phải sông tố mà ấy cả ná có ban sông tố qua ấy đời sắp thì kết tâm phẩm quân cả ná cái ấy nữa bật bật xây ba thì dễ ít ra vô vì phẩm sắp nước mai ấy biết cái tình dụng trời bật cái mà rong đi ra khứ lương như ta là cao mấy nước cả ná nó khơi ra quay đại quan mẹ bẩm non nó cứ chỉ bẩm non là o bọc qua thân khi ông cả ná bằng rồi thoát đi bỏ đồ đau mai thành khấu mà tay thành nhân khấu ấy chúng ta ai ai cha Biết thà ru chạ nâng ru chạ bì ở vây đài chìa phép khoa bà dương bà dương mình bàn xong tố dương sẽ đại khỏi nâng ngài chạy ưu tiêu hò thà dương dương bê dương đê mình là o bì môn máu vì chạy tà phải dương tấu bì thật lọ khăn nòn ở nhớ nè chân bì chừ để chân chư nó chư dư rồi đập về dân tập bếp bếp bẹp bìa cà rạ cà bà ai dạ bọt đập về chân dân đang thở o mà bị ai dạ bọt dân bà ọt sưu mèn dân chập bình năng mất dân đề tròn đà tròn ấy tức cô vế lên chư tự vì nên dân cài tùm lọp bỏ dân dân nam mình ca sông tô nóng xua thả ruột ọt nóng ạp bì môn mau phía xây nó ta chỉnh chẳng vấn đề áp to mà tiết này về ăn miền ấy thế nên mai ưu tiên ho mà giang tiết sau mai pol pot dừng ọt bài cả hai tức thưa ca chờn đập bay dừng ruồi máu dừng thắng hộp ở nhà nơi song hàng ca khliền ưu tiên ho giang á chúng ta hộp song ca khliền chẳng phải để dừng hộp dừng lên khliền này bên xua thả bay cho nằm bay khai để clean nó bị lục bạt đấy anh ạ ọt bạt thế vấn tay dương chụp clean chân to từ tiệt này tôi cũng hỏi để về miền hai nó về mạch ở bên đường chân cũng qua một việc tạp về hai rồi nên là lâu tụ bay kru na tha rui kru na tha mình rui everything is gone miền đây thật cục dáng về tàu bạt rồi chẳng á vấn đề bạp về miền bạp nâng bọn nâng về miền đào tu nâng tỷ đài tôi bây giờ lấy dân sông tô dân ban phơi xịt đây là ó chẳng chẳng à sình đan là ó đang bên sông mau chần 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 chẳng à hiệp à cọ đang về ở miền đầu ca màu luồng chặt giờ này ở thì dân xây dân phơi xịt đây là ó to tới miền đây thì việt tam ở toàn này tay bây dân à xịt đây là ó dù dù nó về mà đòn về mà ỏi phò lớp ở tây hồ mười tiệt dân lọc cọ đọc về dương mà rô là bò rô xí dương thật cũng chặt áp hiệp cờ nâng rô lùi rô cắt ôi việc khai chỉ nẹ mên lôi chài chân dùng không thua không phớ mên lôi chài đọc mên lôi chài cũng phê thay áp cờ nâng bị áp tờ nè thế thà chụp rô chài kia chế khó mà đọc bình lâu nhưng dù là tôi cũng hót đôi khăn chẳng bây dân khi dìm vì chạ vì dư dư tớ vì tà mặt toàn này ôi thà việc bắt ọt bạc này ọt bạc ấy, ôi thì dân nó không lộn nè mình phía mới thả cả nạp bọn bạc slap bạp cả nháy chẳng á chẳng á bạp thô hơi bà man tu bay slap sát tui thông nó ọt đại bạc tờ nà tè nông từ lô kru nà rung đọc kru rung đọc cả răng ấy có khuyên tờ nà đại tai dân ai mình là bươn bò dân cùng ai biết tam toàn đôi ca sang sức đây lò ôi chọc to khả nè là hộ tờ anh mà ưu tiên họ mùi tiết bởi dân nâu tam phần mình sẽ trâu bởi dân đánh tam dường kế chi mô tô đánh dường hay sắp tới dân bạc lan rốt bì kì nà lươn chiến hay chùm này ngay để trâu tới mà rồi mà mơn cổ lồ thì họ chẳng á nâng à bởi dân lươn về tam ọt toàn này tại bởi dân chốt toàn đấy ngày nào mới toàn đấy toàn việt tam lên toàn là hô đào dân từ đào từ đào từ mòn đào từ đào để chụp rốt nó lơ phơ nắng từ sạt trâu nắng tam dân lên hồ liên lên khơi mòn dân từ can vật tệ mùi tiệp sền nát bảo viết ưu tiên hoa thà
ឧទាហរណ៍យើងប្រព្រឹត្តខុសនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរឧទាហរណ៍យ៉ាងហ្នឹងណាប៉ូលីសនៅតាមប្រទេសខ្មែរតាមចាប់យើងយើងរត់ចុះរត់ឡើងរត់ចុះរត់ឡើងបើយើងរត់ចុះរត់ឡើងនៅតែក្នុងប្រទេសហ្នឹងទេថ្ងៃណាមួយសម្រាប់វាគប់ទៅចាប់បានតែបើយើងចេញទៅប្រទេសទី3ទោសល្មមហ្នឹងណាមិនទោសដល់ថ្នាក់ក្បត់ជាតិឯធំហ្នឹងណាហ្នឹងទោសលួចមន់លួចទីអីចឹងបើទោសក្បត់ជាតិទៅដល់ប្រទេសណាក៏គេចាប់ដែរមកឧទាហរណ៍បើយើងនៅតែក្នុងនឹងរត់រត់រត់យូរយូរយូរគេដាក់បណ្ដាញចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងជាប់យ៉ាងណាមិញនៅក្នុងលោកនេះរត់ពីមនុស្សទៅឋានសួគ៌រត់ពីឋានសួគ៌ទៅឋាននរករត់ពីឋាននេះចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងក្នុងវត្តដាក់ហ្នឹងតោះទាំងអស់ហ្នឹងគង់តែមកតាន់ឯងឲ្យតែយើងឈប់អញ្ចឹងមិនមានពាក្យខ្លះលោកធ្វើបន់ត្រូវលោកទៅកាន់សុគតិអស់សែនកាប់អញ្ចឹងអាបាបហ្នឹងតាមអត់តាន់ទេទៅទៅទៅដល់មកជួបប្រពុតស្ដាប់ធម៌រួចផុតពីកិលេសទៅទៅនៅពេលបាត់អាបាបហ្នឹងតាមលែងតនដូចចូលទៅប្រទេសទី3ដែលប៉ូលីសស្រុកហ្នឹងចាប់លែងបានអញ្ចឹងបន្ទោសយើងនៅហ្នឹងភួរទុកនៅហ្នឹងលីសទោសរបស់យើងនៅទៅនៅហ្នឹងថ្ងៃណាទៅនឹងវិញចាប់ទៀតឡើយយល់ទេដូចបាបអញ្ចឹងអ្នកខ្លះធ្វើបាបបាបបាបប្រាប់ធ្វើបន់ត្រូវទៅឋានសួគ៌បាត់សួរថាអាបាបនៅកន្លែងឋានអាបាយភូមិឬក៏នៅមនុស្សនេះវាទៅបាត់ទេអត់ទេបានយកទៅឋានសួគ៌សិនទៅគេមើលទៅអស់បាបមកវិញដដែលអញ្ចឹងមិនបាច់ទទួលទាត់ថាវារួចអត់ទេថាទោសនឹងគេកត់ទុកហើយតែបើយើងរត់លឿនហ្នឹងហើយហ្នឹងវាតាមអត់តនព្យាយាមធ្វើសេចក្តីល្អតតតតទៅហ្នឹងហើយក្រុមហ្នឹង